Menyangkal hujan. Yuli Nugrahani. Hujan tak mungkin menempatkan diri di dahi. Kaki-kakinya tergelincir dan jika tidak hati-hati hanya serupa cairan meresap di bibir. Aku telah menolaknya, menyangkalnya jika terus memaksa. Itu kukatakan saat pertama dia datang, bukan sebagai kata sepakat, tapi ingatan telah mencatat seluruh perkataannya tanpa sanggahan. Awalnya adalah tangan menjentik bahu, Tanjung Karang sedang gerimis, lalu aku berjalan di sisimu beberapa detik tanpa lagu semata langkah, ritmis seusai ayunan kakimu. Jadi kau menyimpan hujan? Ini pertanyaanku ketika kita sampai di pintu rumahmu. Kepanikan kau suruhkan di kantong baju, demikian juga tanganmu setelah kau tarik dari bahuku. Aku ingin mengulang pertanyaan yang dulu kau tahan dengan gelengan tentang mawar jalan dan muara, tapi kau terlalu gelisah untuk memandangku. Sayang, Tanjung Karang terlalu nyinyir. Jika tidak menjadi peti mati, apapun menjadi anyir, bahkan bagi hujan yang tak perlu dipikir. Itu bisik duri eforbia kedap di bawah pink merekah. Aku harus paham kota ini terlalu serakah. Tikungan-tikungan ditawan, jalan-jalan berpagar, mustahil dicium oleh seluruh raga. Bagian akhirnya tak ingin kukisahkan karena kau pun tahu kita setuju berjalan mengulang simpang lampu merah. Wai Halim saat ini basah. Hujan melemparkan waktu ke trotoar, terpaku dalam kata ala kadar tanpa makna. Hujan menghentikan dunia terhimpit rinai dingin di emperan, padahal aku harus bergegas menuju masa penciptaan, menemui Tuhanmu, memastikan dirimu menjelma tangkai tapak liman kesayangan. Suatu musim kau duduk di sisiku. Di bangku Albasia sudut beranda berkisah tentang dongeng janggal dari sebuah negeri penyuka senyap. Negeri ini punya hujan bergelombang yang datang setiap petang ketika orang-orang mulai berpikir pulang dan memasukkan sapi-sapi ke kandang. Aku memijit siku, mengingatkanmu jangan membual, tapi kau terus bercerita dengan suara serak mendesak kupingku terbuka. Gelombang itu dari Selat Sunda, berpusar di teluk sebelum merengkuh desa, mendendangkan kenangan lewat setiap ujung air yang dibawanya. Aku mencubit perutmu yang berlemak, menariknya supaya kau mulai sakit dan berhenti bicara tentang segala fata morgana. Kau harus percaya, karena selat mempunyai angin sekuat empusa dengan daya yang sudah diperam di dalam perutnya. Aku mengernyit tak mau percaya, dan aku sudah hendak beranjak saat tanganmu menahanku tetap duduk menempel tubuhmu. Kau harus percaya karena negeri itu ada di sini dengan hujan-hujannya yang bergelombang. Kamu menggamit pundakku, meniupkan pelangi yang telah rapuh ke mataku semerta mencipta senja. Saat aku pejamkan pandangan hujan, perlahan langit kedah, ujung-ujungnya menerpa membawa tubuhku mengalun, gelombangnya menyengat bagai bara. Menampi hujan memisahkan curah dan celah, menisikan nafas di setiap ikat dan geliat. Malam mendamba, rongga basah dan tenggelam. Jauh sebelum kaki 1000 beranak pinak, di dataran sono keling yang lembah,
Hujan adalah kekasihku. Biasanya dia bergelayut di rambut, manja berdendam tentang melankolia lembut masa lalu. Bisikannya adalah getah buah palem menempel di kulit lengan, mendesak jemari terus menyisik. Tiada bosan aku mendengar candanya tentang jarum jam atau banjir bandang, begitu terus diulang. Rayuannya adalah meditasi pagi. Di bawah batang gayam berkembang, gemersiknya membungkus tubuh, mencumbu dalam pekat cahaya remang. Jika hasratku tak tertahan, aku meluncur meraup bibirnya yang berjumlah tak terhingga. Begitulah hujan pernah ku cinta. Kau sudah tahu, pada masa sekejap itu kami saling menyapa, sayang. Lalu langit menumbuhkan taring, merobek hujan hingga merah. Hujan menuduhku bersekongkol dengan angkasa. Aku menuduh hujan tak lagi punya rasa. Sejak itu hujan memusuhiku dan aku memusuhinya. Dia sebut aku penjilat, aku sebut dia pengkhianat. Selanjutnya kau boleh membuka buku harianku. Aku mencatat setiap kerut yang disumbangkan oleh hujan pada wajahku. Aku mengingat setiap uban yang ditancapkan olehnya di kulit kepalaku. Lihatlah halaman pertama sejak perpisahan. Aku tak lagi memandangmu, apalagi menyentuhmu. Tak akan kubiarkan airmu membasahi kulitku lagi. Ini semacam keputusan bagiku. Hujan tak pantas melanjutkan cerita. Dia hanyalah derai yang tak tahu diri, yang tak layak mati tanpa menjadi tetes di ujung daun atau sekedar uap di balik kaca jendela manapun. Kau sungguh keterlaluan ketika bertanya apakah aku telah menanggalkan dia. Setiap memandangku, kau selalu merasa melihat kantungnya melekat murung di ujung mataku, menanti kenangan, mencairkan kerinduan dan menampilkannya kembali sebagai kekasih tak terlupa. Kau tak perlu cemburu andai membaca berikutnya. Kakiku tak butuh hujan untuk menjadi kekar, bibirku tak butuh hujan untuk menjadi kelakar, dan seluruh tubuhku adalah batang kaktus tegak di gurun paling tandus, tak memerlukan hujan. Aku ingat kau menawarkan sapu tangan, tisu, juga selendang mengira aku luka. Tidak, tidak. Aku tak akan berduka oleh hujan. Dia tak akan menyihirku menjadi Andalusia yang bernyanyi bagi cinta abadi, bahkan saat dirinya sadar dikhianati. Halaman lain tak perlu kau baca. Itu hanya ulangan langsa tak bernyawa, hanya membuatmu sinis. Lihat saja garis akhir catatanku. Aku hidup tanpa hujan saat bergelung di rahim ibuku. Nafasku adalah air susu dari puting suburnya, bukan air dari awan-awan yang mengaku sebagai pembawa kesuburan. Dan geliatku ada di atas pangkuan para kekasihku, bukan pada rintik tanpa perasaan. Engkau kini ibu sekaligus kekasihku. Jangan lagi kau menuduh hujan akan meluruhkan langkahku. Jangan lagi kau cemburu. Hujan akan menarikku pergi menjauh. Dan terpenting, jangan pernah bawa hujan di dalam kamar yang kita nikmati berdua, kecuali dia sudah bersalin rupa. Kali ini kau mengambil tempat di sisi lain meja makan, tepat di depanku, piringmu utuh, karena kau hanya mengangkat cangkir kopi untuk diletakkan kembali. Tanganmu terulur di lenganku, tanganmu terulur di kelenganku, meletakkan gitan jali, menempel kulitku dengan matamu yang beku. Kau meminta aku mengakui tulisanku sendiri tentang kesedihan. Karena ini berhadapan denganmu, maka gitan jali adalah salam yang kudendangkan khusus untukmu.
Karena ini tentangmu, maka Gitanjali adalah senandungku yang pelan-pelan kulantunkan tanpa orang lain selain dirimu. Karena ini hanya untukmu, maka Gitanjali adalah suara yang kupinjam dari Rabindranath Tagore tanpa melepas suaraku. Bersamanya, aku mengalungkan Manggala Sutra di lehermu dan menyuapkan manisan di bibirmu. Kau dengar gemerincing gelang kaki, itu tarianku. Aku berpindah di belakangku, mendesakmu, mengulang kata cinta tak berkesudahan pada duka. Aku menggeleng beberapa kali, memancingmu, melecutkan cambuk di betisku, menyuruhku menjadi manusia dengan mencintai duka. Itu di luar logika. Namun aku tak bisa melawan, tak bisa mencegah saat sakit mendera dan kau tertawa menjilat lukaku yang berdarah. Kantong-kantong hujan menggembung di ujung mataku, terpompa segala rasa tak terkira dan deretan anyelir tiba-tiba gersang bersama pasangan-pasangan kata. Mereka menuntut hujan, turunlah deras, turunlah deras, turunlah deras, dan aku tak menolak menyusup di pelukannya, menuntuskan kerinduan yang basah. Cinta mengikatku pada hujan. Dan kau berdiri penuh kemenangan, melangkah kembali ke kursimu. Di sisiku menghabiskan sarapan yang tertunda. Matamu jelas meledekku walau memang selalu mesra. Hujan akan memakai kamar di loteng rumah kita. Kemarin sudah kau lepas daun pintunya, dan aku melempar kuncinya ke Waikuala di jeram bawah pohon aren yang belum berbuah. Kau bilang itu berlebihan, tapi aku tetap melakukannya di hari pertama. Hari kedua hujan tinggal bersama kita. Aku memasang korden-korden merah, marun, dan pita kemasan bersulam bunga, menjepit di masing-masing sisi pintu sehingga aku dan kau bisa masuk ke kamarnya tanpa penghalang, entah bergantian atau bersama. Aku telah memindahkan palang ke pintu kamar kita. Senyummu menjadi tanda setuju, bagai kesempatan, bagai kesepakatan tanpa suara antara kau dan aku kemarin petang. Sayang, hujan akan menghuni kamarnya. Boleh menjelajah seluruh ruang, tapi jangan biarkan dia masuk ke kamar kita, apalagi naik ke atas ranjang. Tanganku dan tanganmu masing-masing di ujung palang mengeratkan pintu di bingkainya, tak mungkin dibuka dari luar, bahkan oleh tiupan angin terkuat. Hujan akan bersama kita dari sarapan, makan siang, ikut menggarap kebun belakang dan mengisi tempat penyimpanan. Dia boleh memasuki perpustakaan, ruang TV, bahkan kamar mandi, dapat mengambil jatah makan malamnya sesekali jika dia mau menyeka wajah-wajah kita dengan teliti. Namun malam penuh purnama, di kamar kita hanyalah bibirmu yang berkisah di dadaku, dan aku yang bebas menari di pangkuanmu dalam irama asli tubuh kita yang selalu punya lagu. Hanya kita berdua, hanya kita berdua, tanpa hujan, tanpa gangguan, tanpa hujan. Hanya kita berdua, tanpa gangguan, tanpa hujan, tanpa hujan, tanpa gangguan. Haji Mena, musim penghujan 2013, Yuli Nugrahani, di puncak gunung apa Redek? Batu Bongkar, Kecamatan Ganding, Desa Rombia Timur. Terima kasih untuk alam semesta. Fendi Kacong dan Fendi Kacong TV, sampai jumpa.